Nie, to daj to po turusku. Hej, ty śpiewała. No, to wiesz, tak peknie po rusku. No, ja zaczniem M. M. No dobra, No, śpiewaj. No idziesz po rusku. No, hej, Gwiezdna Rosa. Jest Gwiezdna Rosa. Była superstar. Hej, jednostkę. A duża była, ta czy była z nami. Okej. To prawie koło, ale potem... Ludzie idą w kraju, ale nikt... A co wspierać? Jest wyzwanie. Sonia, tak dawaj, Sonia, Nie, żeby śpiewać. O tydzień. Nie śpiewać. Ja śpiewałem, nie, że to było dziwne, jakoś 4, jak to jest, było to